Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hari ini kita akan membahas satu buah hadis tentang keutamaan Al-Quran. Jadi sebelum kita membahas hadis ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa membaca satu huruf dari kitab Allah, maka baginya satu hasanah atau kebaikan, dan satu hasanah itu sama dengan 10 kali lipatnya. Aku tidak mengatakan bahwa alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Hadis riwayat Tirmizi. Maksudnya bahawa dalam amal ibadah lain, sesuatu ibadah itu baru dihitung sebagai satu amalan jika dilakukan secara utuh atau keseluruhan. Tetapi tidak demikian dengan amalan membaca Al-Quran. Setiap bagiannya akan dinilai sebagai satu amalan, sehingga membaca satu huruf pun tergolong satu hasanah atau kebaikan. Dan bagi setiap satu kebaikan itu Allah berjanji akan melipatkannya hingga 10 kali, sebagaimana firman-Nya, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Barang siapa membawa amal baik, maka untuknya pahala 10 kali lipat amalannya. Quran surah Al-An'am ayat 160. Walau bagaimanapun, tambahan 10 kali lipat ini adalah yang terendah, kerana Allah SWT mampu melipat gandakan pahala dengan sekehendaknya. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Allah menggandakan ganjaran bagi siapa saja yang Dia kehendaki. Quran surat Al-Baqarah ayat 261. Pemisalan bahawa setiap huruf Al-Quran dinilai satu kebaikan telah disabdakan oleh Rasulullah SAW, bahawa alif lam mim bukanlah satu huruf, tetapi alif terpisah, lam terpisah dan mim terpisah, sehingga alif lam mim berisi 30 kebaikan. Di sini terdapat perselisihan apakah yang dimaksud adalah alif lam mim permulaan surah Al-Baqarah atau permulaan surah Al-Fil. Jika yang dimaksud adalah alif lam mim permulaan Al-Baqarah, berarti hitungannya menurut jumlah huruf yang tertulis. Kerana yang tertulis hanya 3 huruf, maka pahalanya 30. Dan jika yang dimaksud adalah alif lam mim permulaan surah Al-Fil, berarti alif lam mim pada surah Al-Baqarah itu 9 huruf dengan menghitung jumlah huruf yang dilafazkan, sehingga menjadi 90 pahala. Baihaqi meriwayatkan, aku tidak mengatakan bahawa bismillah itu satu huruf, tetapi ba, sin, mim dan seterusnya adalah huruf-huruf yang terpisah. Dari Mu'az Al-Juhani radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca Al-Quran dan mengamalkan apa yang terkandung di dalamnya, maka kedua orang tuanya akan dipakaikan mahkota pada hari kiamat yang cahayanya lebih terang daripada cahaya matahari, seandainya berada di rumah-rumah kalian di dunia ini. Maka bagaimana menurut perkiraan kalian mengenai orang yang mengamalkannya? Hadis riwayat Ahmad dan Abu Daud. Berkah dari membaca dan mengamalkan Al-Quran adalah orang tua si pembaca akan dipakaikan mahkota pada hari kiamat yang cahayanya melebihi cahaya matahari, seandainya matahari itu berada di dalam rumah kita. Matahari yang jaraknya sangat jauh saja begitu terang sinarnya. Apalagi jika matahari itu berada di dalam rumah, tentu akan lebih terang dan berkilauan. Namun cahaya mahkota bagi orang tua si pembaca Al-Quran dan mengamalkan isinya akan lebih terang daripada sinar matahari yang berada di dalam rumah. Jika orang tua si pembaca Al-Quran saja akan mendapatkan pahala demikian tinggi, maka tidak dapat kita bayangkan keinginan pahala bagi si pembaca itu. Apabila orang yang menjadi perantara saja demikian tinggi derajatnya, apalagi orang yang melakukannya sendiri.
tentu akan memperoleh derajat yang lebih tinggi lagi. Orang tuanya mendapatkan pahala tersebut kerana dialah yang telah melahirkannya dan mendidiknya. Adanya matahari di rumah dalam hadis di atas menunjukkan maksud yang sangat halus, bahawa seandainya matahari itu lebih dekat, tentu cahayanya semakin terasa, dan setiap sesuatu yang selalu ada di dekat kita akan menumbuhkan kecintaan yang mendalam terhadapnya. Matahari, kerana jauh jaraknya menjadi asing bagi kita. Namun jika setiap saat selalu di dekat kita, timbullah keakraban dan kecintaan. Oleh sebab itu, selain ada isyarat keutamaan cahaya mahkota, juga ada isyarat tentang kecintaan. Setiap orang mendapat manfaat dari sinar matahari. Namun jika manfaat itu diberikan kepada seseorang, tentulah hal itu merupakan kebanggaan bagi pemberinya. Hakim meriwayatkan dari Buraidah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca Al-Quran dan mengamalkannya, maka akan dipakaikan kepadanya sebuah mahkota yang terbuat dari cahaya, dan kedua orang tuanya akan dipakaikan dua pasang pakaian yang sangat indah, tiada bandingnya di dunia ini. Orang tuanya akan bertanya kepada Allah, ya Allah, mengapa kami diperlakukan seperti ini? Allah menjawab, ini adalah pahala bacaan Al-Quran anakmu. Dalam kitab Jama'ul Fawaid terdapat sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Tabrani dari Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mengajarkan anaknya membaca Al-Quran, maka dosa-dosanya yang akan datang dan yang telah lalu akan diampuni. Dan barang siapa mengajarkan Al-Quran pada anaknya sehingga menjadi hafiz Al-Quran, maka pada hari kiamat ia akan dibangkitkan dengan wajah yang bercahaya seperti cahaya bulan purnama. Dan dikatakan kepada anaknya, mulailah membaca Al-Quran. Ketika anaknya mulai membaca satu ayat Al-Quran, maka ayahnya dinaikkan satu derajat. Demikian terus ditinggikan derajatnya hingga tamat bacanya. Demikianlah keutamaan bagi orang tua yang mengajari anaknya membaca Al-Quran. Jika anda menjauhkan anak anda dari agama hanya kerana beberapa rupiah, maka bukan saja diri anda yang akan terhalang dari pahala, tetapi anda juga harus menjawab pertanyaan-pertanyaan Allah. Apakah kerana anda takut jika setelah anak anda menjadi seorang ustaz atau hafiz, kelak hanya akan menjadi seorang penjaga masjid yang hidupnya bergantung pada orang lain, sehingga anda melarang anak anda belajar agama? Ingatlah, jika demikian berarti anda telah melemparkan anak anda ke dalam penderitaan yang selama-lamanya. Bahkan anda juga menanggung beban tanggungjawab yang sangat besar. Sebuah hadis menyebutkan, kullukum ra'iu wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan ditanya tentang kepemimpinannya. Setiap orang akan ditanya sejauh mana ia telah mengajarkan agama. Memang sangat penting menjauhkan diri dari aib-aib itu, tetapi tidak mau berpakaian hanya kerana takut kutu busuk sangatlah tidak masuk akal. Justru kita harus menjaga kebersihan pakaian itu. Demikian pula jika anda mengajarkan agama kepada anak anda, maka kelak anda akan terbebas dari tuntutan, dan selama anak anda masih hidup, seluruh amal baik dan doa-doa ampunan yang ia mohon untuk anda, semua itu akan menyebabkan derajat anda dinaikkan. Sebaliknya, jika hanya kerana rakus mencari beberapa rupiah sehingga anda mengorbankan pendidikan agama anak anda, maka kelak selain anda akan menanggung akibatnya, anda juga tidak bisa lepas dari tanggungjawab atas kefasikan dan kejahatan mereka. Sedangkan catatan amal anda tidak akan kosong begitu saja dari simpanan azab di akhirat. Maka dengan nama Allah, sayangilah diri anda. Dunia pasti berakhir dan maut adalah penutup segala penderitaan dunia. Namun demikian, penderitaan setelah maut tidak akan pernah berakhir. Alhamdulillah, itulah beberapa hadis tentang keutamaan Al-Quran. Semoga
apa yang kita dengar bisa kita mengamalkan dan kita berniat untuk menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.